Buongiorno, come stai? Bene, benvenuto, grazie Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, set Andiamo a fare l'amore Milmax Andiamo a scappetto Com'è successo? Grazie mille E molto bene Minchia E porca putana J't'adore pineapple Andiamo a fare l'amore Bébé t'es ma p'tite bubulle Et j'adore faire des p'tites bubulle Bébé tu sais a quel point Voulez vraiment me censurer Bébé tu sais que c'est pineapple e taser Andiamo a fare l'amore Andiamo a scappetto E conara Ça fait trent'années che je fais de la pizzeria la Sicilia Tu connais tu e mon petit? La cosa nostra Si Bene Allora tu vas arrêter De venir me casser le cuillon Ma... Se non je vais te falsoter la salvera Mamma mia Tu as compré ma un petit? Est-ce que tu as bien compré? Bene Molto bene Hehehehe Hehehehe Bye ографique New works Lorrain Large